ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯁꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯃꯨꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯒꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯂꯩꯅꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯣꯂꯩꯅꯗꯣ ꯇꯨꯝꯕꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗꯕꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯍꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯍꯟꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯕꯨ ꯍꯪꯕꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯇꯣꯂꯩꯅꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯪꯍꯧ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯆꯦꯞꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯌꯥꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯣꯂꯩꯅꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝꯕꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯦꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯔꯤ ꯁꯦꯛꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯀꯣꯏ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦꯅ ꯎꯏꯁꯟ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯂꯤ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯐꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯆꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯖꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯐꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯏꯃꯩꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯏꯃꯩꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯗꯕꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯄꯔꯞ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯩ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯤꯜ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯨꯈꯥꯛꯁꯤꯒꯨꯝ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯦꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯗꯣ ꯀꯦꯝꯍꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ
asumna karong makhol aduda khujai adu pai aduga karimate yaugna ti khujai adasu ma ki khangja haijaba matik magul lairaba laishun tension kaya do sonba horaklami asumna karong na khujai adu thangatuna mahagi khangja ijaba matik mayai kalaba lairol kaya do solaka matama sida khangawduna mahaki matung adomda mami sami oina lepliba matik mayai kalaba life tabado masong fananga i madu pumna ado karong di karimata ukhiri mahak tila shon cholibaduda pungning sangduna damak sholi thangna mi kupta karong ado mama yadu laithura i khujai ado pairaga matama sida khangawdi akan masapu amana karong gi masada khangya yashela i karong ado phana sangna paitho i makhuna paira ma khujai ado su wangna langkhatkri asumna tawrak labada Mongol da lairiba larnga mado lao khongduna karonga toriba mana adu tamna sangsila i kayora kita da si amuk thawalo si larngam na simna sikhlaklabada karonga dasu sor sound holy mathabak adu pai aduga masil dasu lairon tilon khara sola i asumna solakpadagi mahaki manakta lairamba matik miyai kalaba life fatabado mikup pantha da dumak mangkhri larngam na sagot piduna hawjikti karong adu Mongol tamna pusila i Malia madi mama thaime yadasu pakatna loirabani adu masado akibana kumtha jabati ngamjadi thaime ina ibungo karong nangmuna sado shopra aidi pakatna loikri kamai togdino sibo karong na mishi aishu he kumthukluri aina mahayada solingai mona yangsilau desi masigi damakti karisu khaluragano ai mahak putai bada khudong sagada mandi hayeng oina tairagi matik maya suki matik kalli layasi ai ne kitang yeng hauda bada ai bu khat kada bagi nam gada bagi honaragli basi adu wisi na khoina mana sakhak yomda tarak lai basi nungai gada ba mandi khulak pide tak laga kari no khunja kharaga laimina bana fagada ba mali malia du so akiba kaya pu ami maliana tada ai khoi gi sebung ngam loroi da bro ai di ki bane sha se kainom tawre tadna fana ba amuktang thuni yengbiyo karong na ai gi sek selau da badagi hausik khitang na ngai bani khudong thi ba taram ga da ba adu bo ibung larnga masina matang sana sensilak padagi ai thawai kan hobani ibungo nang malia hoi gi mung manu si yeng senbi ba khara yawbiyo ko ibungo makhoi gidi kana leiti nahang na mamangi matamda fataba thabak kaya tawbe khalam labasu haujikti nahak adugi wakhaladu thadok loko larngam na tada aishu wakhal thelo badagi mamangi matamda aran ba kaya tawge khaluri adubu tada ai haujikti malia sibu thamoi singa nungsi jai adugum laba thabak ado ai amuk hana tawraroi ima thaimai nasai ba amuk tangak piyo nasana lan khiba soi khiba kaya yarwasu nasani khanur ngak pi koima asi haiduna larngam thaimai gi makhong sokna khoromi thaimai se kaisu haidi matha moida amuk su minung si phaugam tawri malia dasu ngasi gi larngam gi matawasi nungsiba khara de phaujirami mahagi masada asau khara loina ramado tamna mayeng tarli matam sidani malia gi mamanabi majaru adasu hathu athula ita ai la ita malia asu mata adu taram kaushili lawita asida phamulao majaru adu kakhalakli larngam lairam asida mahak adusu inganga wadi ngangdi phalap yengi karong na ise malia ana khoi sum le hok ko ai hok jema igum da salaga ishagi oiba lai khoiram thok taba yararoi ai sale ko mathangi numitta ai ayung ngantana adumak laklage ai sale asum na karong ado makhong sigli tawraga thongal tamna thokri larngam na thingi hairabasu thindrabasu yarani haiduna adumak mathanna satkri ama romdana kamdauri tolhan hoigi mayumdani tolhan du handak marak asi mahaki masanu pahan samjaina khara khanglakpa amadi asauba kaya ulak padudagi mahaki sebuk oiriba tomalado matam khara laktena bagi damak phajana menkri mahaksu hanagumna gyan taba amagum yumda masi lengdana leirami adubu ibelegi sura loi khrabani numit kharani gi matung mahaki thawai miralna koisa sana akiba kaya piramado pungpha phakri karimata sekmuk lawar khiri
mahaugsagum tomala madi mama leirangdo ingna signa leiserami amaramdana saubudisu masadu ifa fagati kumlaina nabagumna adumak kuina naduna leirami adubu nongmatasu tomala do mahaki marup saubadu masangamdi haidana hanglubasu qariyamata salamdi magi thokpa ama natrang suduna leirami mahaki wakhalda khalibasi tolhangi manakta satuna tanaba yaba kari tanaba haibado madu khaktani mahangna khalibasi asum tauna matamdi haujin kibana haujikti nungthilgi pung amaga tarakpa matamdo yausilakli amaromdana kamdauri tolena madi mahaki oja sana jawdo mayum maduda lengdan leiri mapalangda ithok thoklamdi makhoigi mayumgi koibada tawriyo mayamasi ubada sana jawna su tolena do thokdana bagi tamakkan haijirami adubu tolen mahaki gamjaba puthokduna samu mayung yagi haibadi khalami adu mahaki ojana sikhang khangna yadrebada mahakti matam kharasu yengki hayana yengjerami makhoi aniyado nungthilgi matamasida mayai kada fami yomasigi thongthongau singadasu jejana lonsili mapalangda kari karino mahok sagamana da bathong kharadi adomak chathai makhoi ju khangna khangna tana adomak khangsena da batasena da basarami tolena oja ai yomasige koibada tawribasi khangduna taduna leiba ngamdri yarabadi oja 오자기 아야부두당 비비요 아이 라이박 아목대 잉세루기 샤나자오브나 이붕어 아이나 수파냠나 하이브시니 나학 마시가 마용 야바 야리고 마tam 카라디 캉시 누밋 카라니기 마tung 아이학나 아야부두 소이드나 비락하니 마tam마드 나학이 라이박 아도 잉제로 하옥직티 마코야시 아야부 세나락바당 아이리 아두는 핵 마용 야로보다 마코이 마빵가 마타우나아시 얌나 깐가니 붕어 Haujik yai khoyanisu yumasigi mapa langsu kaya thok larosiko tolena amu wahangam hangjari oza aina ozagi mafamda hangningbadi adai karisuna tedosa aige poglakadabai saduga haujik yumasigi koibada shapongliba thawai mirelani asiga kari mari bulaina bagi mari yadu amukta haibiyudo aidi tasingna makhangzabadi oza sana jawdo sor sang hodoklaga ashumna hairi taroibugo aidi nangna khanglabani haidana karimata haidrabani taseng namak thawai mirelasi nahaka lusiga tamya thel kholdagi nayum maigei pangnakpa matamaduda numidangi matamda thawai mirelasi gi saumado nahaki loina bidugi mafamda fangkhibani nahakna kupthana yengsin khidabadagi mamusin khidabani haujiki saphonglaklabani na matamda ngai khisibugo nahaki haija singjabadu tawrega maithibadi soidana makki pigadabani ashumna makhoi aniyado wa kayam shutana jarami pungmin pawminaba kayasu tawrami nakalama romdana tolengi mayumdani lusi tharik thamadi tomungado yumdan lengdana leijerami laikai asigi miyo yamatasu kai hena torot khondana na punba oidabanina lusi gi manaktasu nong fadok laikai asigi leisabi amadi mauna ha kanamatasu laklamdi masigi hayrobadi tharik thado wakhal kharadi nungaijadi adubu kai hena khanjiluba tawdi mamong nupi adu mahangna senaduna adumak leiserami lusi adusu mapuroiba leitabaga wakhaldi inung nungai jadi mathana leiba matamda mapung ningung siduna pangkapte kapserami maramaduna tharik thana mamong nupi adu adumak matampu namakta leiminana bagi damak hona jarami lusi na mama tharik thaba yeng ashumna hairi ima ngasi nongni si ibung ni hek sat khibadagi ai mangde ibung mado yamna wana adumak ui ai yamna kapningi ma karigumba khudong thiba taramlabadi ai khoina kaidawdabano ima tharik thasu wangang pham khangdi mamong nupi yado themnabagi damak mahaksu payama tawduna hona jarami matamasida kamdauri makhoi khulasigi khwai maning khundonda leiba nipi naha amakhak paraprap lai lusi hoyi mayumda aduga shumang matola de lep lakau kora ami tharik thani mahangna kaurak libado tabro tarabadi amukta thulu ai laklibase wa makhai hadana laklibani tharik thadasu hanjan kaurak labada taraduna mapalangda thoglai mahakti inganga I lakliba nupi ase mamangi matamda amukta da mari leina dabi masak khangerawasu torot khondana dabi nupi amani mamingna amureng kawi amureng nahangna lakliba sibu kari leirage asango itha he thajadan laida lao mangola sida phamula kaukhlaklabada amureng adusu yamna haraujabagi mawongda mangol tamna khakalai adoga mangol da thariba faksang adu da phammi amurengna
อิเสียไอ้เนี่ยละไอ้เวสีว่าสิหายเลยกะอามูเรงอดยิมุงลมดาฟัดลงมีงสิลีมามายาดูไลทุกละกะอดูกะอามุกอฟิงาไฟโอยนะหานี่มาฟัมดาอามุกจุมปริงนะฟัมมีมาคิมองมาตาวสิดาทาริกทาดุสุอินุงนุงไอเจดีทาริกทานะคารีมารัมบุไลเรเกนี่นะฮังนลักปดีเฮกตามักไฮวิชีดาอามูเรงนะฮักุมโดไอค่อยหังกามรุยามนโลเอหังกามรุดูลงนิงลาบดีอิสิสุขรลาวไฮดนะไฮเวลักลิบันีคนไลกายสิไอดีมีขลักกไฮบันีมีขรับพาบะมีมาสักเอียงเลี้ยงแล้วก็ไฮบันีดูนี่อิสิหัวยุมดสุจังกลิบันีกานามาตกไฮบันติโกนักข่อยไลกายสิดกีตัวไลกายดกีขราบุรีไฮชิมนะไฮเลยก็อามูเรงอโดมังอโดฟัดลงเลยมังไฮรักลิบสิทาบดาทาริกทาดูดีอิงังอีทาริกทานะนังนะไฮเรบดูบุดีหังกามรูดูยามนลงนิงบะดูบ่อยค่อยมามังหิงโคลสิไอซานุปานะตาวดูนะปอลอยนะมักทาครีนี่ทับมบุไลตรีดาอามูเรงนะอิสมามังสิทาราบสุมันยิงหังอีบมายามาดูดีตอกทุกลักเฮกตะมักคุนเจลุฮาวรักลาบดีนงพาดุกตะโอยราบสุสารานงน้ำดูนี่มาหังนะไฮปาชะเจลักตนะทาริกทาดะไฮจิเลอีทาริกทาสุมิงอัมเจดะบกะกะรีกะว่ามาขาตาบังอัมเจดีอีอาตาวรกะคมนิงบอยคมนิงดะบอยพารินะฮักนะบูทานิงลาบดีทาดกสิงไงเดนะว่าอย่าสิหายเรกะมาขาตาดะบีอดุมักมฮักสุสิงนาบะมะกะลอยนะอามูเรงดากุเฟตยังอามีอามูเรงนะว่าดฟัดไทยกละกะอิเสียกิอิมองนุปีอามาเลยให้บดมาสักมาสักอูดีนี่อามาดูบุเลยตะบรอเลยระบดีอามุกตะกอกทุกปีโรมาสักอดูอามุกที่ยังเจกีทาริกทาสุกาวดีกอกทุกนิงดรบนีอดูบุอามูเรงสินะยมงดะฟลายังบดูดามาหากิมามงนุปีลุสียดมมาใหญ่กาดะฟ้ามกเลยรีบดมอูเรคันมามงนุปียดโลดไปยารอยหายดนะกอกทุรอีหายบีมาลุสีทรมานิงเลยกายกีนั่นนี่มาลักลีบสีมาสักอามุกตะขังนรุลานั่งยังกีหายเนี่ยทรลูซียาดุสุอิซัมซัมนาปะระทุลอีลูซีบุอูบดาลักลีบีอามูเรงอดุดีมายาดุการกามามิดอดุซาดุขัยลูซีได้ยังดุนเลยรีลูซีสุอิฮันบดาอามูเรงบุอูบดามาซาดุตูซุงบุกมฟาวีมาสักนักมาโรดามมูบนีอามูเรงอดุมามิดอดุสุอิราลาวีลังตริกเฮกลังอดนะลูซีดาอดุมักมามิดอดุกุบเตขัยยังดุนเลยครีอามูเรงมาซามาดุสุตุรุคอยอิช่างช่างีไลขัดละก็มาโกกอดุดาสัมภาบินะพาจิละก็อดุมักปุลละก็ลักลีบันีมหาคิมองอดุอูบดาไฮเนดาบะมาดิฟาวรีลูซีโดเขาเดียมาอีลูซีนะเขาเดียมลักละบดาอามูเรงอดุมิดฟัมฮงดนียังอัมบดมิดฟัมมาดุขังงฮงอีอิเชอาชิโรน้ำมองดูปีไฮดิบเชอิสมาสักนักมาสักพาจารีบะชงพิรานักซาบนีกุซูนักพาจารีบะนาวโรเฮงเอาเรตนะนาไรบุพายเสียดีอาศิกุมลาบะพาเจราบะน้ำมองนุปีสิพังลีบะสิอิเชไอเสลักไอชุดเทียงชมดาเสตกระดับทับคราสุเลยฮาวีอาศิหายเรกะปะบะดูมักโทครีอามูเรงอดูฮันนักยังอัมดีทางลีบะคงทางอดูซูมองามันนี่เซกลีตาวเรกะอดูมักเสตครีอามูเรงนัสคราบะดาทาริกฮาดูซูสอร์ช่างนคนตกเซอดูมักว่าดิงังดีมามองนุปีดูบุชันดูนะยมงตำนัสสังอีมาตามที่ฮาวจินขีบันฮาวจิกตีนุมิดังไว้รำกิมาตามให้บดียกสิลักลีปุ่งมังงากตารักปะมาตามดูดานีตอลหันกิมายมดานีมาสานุปัสสัมใจยาดุสูงาสีดิทับกษาโทกีบันะมายมดาฮาวจิกพาวบะฮันเจลาอัมรีนุงเทลกิมาตามได้กิสัตขีบันีฮอเรลนุมิดังอาทิงบดาฮันเจลากันิหายบดมามองนุปีดาหังบดกีตอลหันนัดุสุขังลีมากิมาสานุปะฮัลลสินะยมดาฮันเจลาคิโรหายบดามาฮักชุมาชาดาฟัตตบกีอิฮุลาโดฮันเจลาตุนฟาวรักกุมตอรามีก็สิดิตานยามสารีไอ้นัสสังยังตาวิขลีบสีตาวตัวที่ตุกละรอยเฮระมหานาทิงยังนาทิงละบดากายามคุยนับทิงเจรุนิกีอิสานุปาตอนบัชิดีการิสุหายกระดับนัดตีโอ้ยได้มาคอยขังอันดับตาวกระดับบุมาคอยได้ไอ้เนตาวรเกโคลาเกหายนะหายรำกระดับสุนัดตีอาศิหายนะตัวละนัดโดมัมลีตาวมาตามาสิดาขุดายมาเทกอามามังอักสามดุดิยันตัวมาลกิมายมตามนะปะระบลาอามีนุมิดังไว้รังกิมาตามอยสิลักปนีตัวมาลกิมามาเลยรางอดุสูกายเฮลกิคุมลักปะมาตามอยรามีตัวหันสูวักขลกับขันทารุบตาวดีมาหังนัสสังยังตาวกิขันลักลีบดตาวนิ่งมากิมายายนะ
para prap senga I shumang matola du lepi aduga tomala du ta na bagi damak lakau kora ami ibungo tomal ibro lairabadi amukta tholongni ashumna kaurak labada lairang adu ta haujik te kaithel dagi hanjela khebada ngai riba lairang adu prap thole I tada numidang sida bu kari lairagi isanu pa hanglibadu bo lairang na hanglak libado masani pag loina haningdabagi saurang na hanglak libani madu ponam ado tolani karimada khantha badauda thawa isa sada khai ashum hai ibema anasanu pa ado aiga thabak ama paikhan minabani madugi damak tana si haidna lakpani mahaku lai khibrane lairang na madi laiti tada kari thabak no isanu paga tada ka paikhan mini hai sibo pakhang ni na hani haidna thabak suba san minagani haibu sulaiti tada ka paikhan minari ba thabak ado aidi wayong sarang ado du mandida wahai si hairak pada tolhan ado ping laukri ngamani ni masigi no piside bhare adudi ai yauragi shakta shiga asi hairam laga tolhan ado makhauri di ali ba khudai matek ado phat kal laga prap thongal tamna thokri matama sida tomala dusu chakhumda leiramani karigum pot ama semlamani mamaga kanagumba amaga wari sanakhiba tabaduda mahakshi mapalangda senthorei tolana thongala domda makhong segli thokhibada uri ima mama tola laklibasi kari hairam libano lairangna ibungo aina nangona kayara khaibano masigi ahal manu khangasiga punngano khaibasi nang mahaka pullabadi nongmana traga nongmadi soidina manglabani ko sang aina hairibasini hek pulamlaba nama aina kaidogi yemu asi hairiga masanu pagi khudang pai emung tamna singsenkhri adubu tomala dudi mamana hairibado nasunglamdi maramdi mahagi thawai mirelado tolana thamai khibaduna manam oi tolhangi manakta satningmana makhong adu maring satpagum tawrami adu mamana haiban badagi mahak suwa ngangdi sangingda imungda sangai haujiki tolhan adu asawuna mang oina aduna mayum tamna lai mamsilak labani makuta mayamata suyawunati ahalni saradana lairam tilam khangi haiduna prap lai ashumna lakpasidani makhoigi thongaladuda mushin muna shapting tinglaga lepaga lairam libado khangu uri madu ubada tolan ado khanglauglaure aduga longni hekta ma khaithare mushin mun lepla madusu khongthang thuna yangna thangnuna adumak tolan haithakriba mapa adu tamna senga tolan adudi ai bukan bio ai bu hatpigano ai lankhre wahai kya si haiduna makhot aduna sanga kanu haibagi mata agum ingit tauri matam sidani mushin muba aduna baba ai samjaini kaidorage ai di baba male haiduna lepaga leiram libadi lao sangasi masane pa samjai oiramaduda tolhanado nina kharata jai tapna hawgala sor sang khodo mapa gi maung ado singnaba amadi yaure samjai ado adu wa makha ta di mapa adu samlaga emung tamna pushankri ashom dana kamdauri tamya thel kholdani karong ado mayum danga shaidagi laithau dinthau ado taunabagi damak kan hotnarami adabu ngasai ayuk mahangna lai khoiram khibado aduda khajik tang lai thok lubana mahak asidi khudong khiba haibado kharama khaidi tari mahaki ka aduda phami masada samin phangkhriba lairam tilam ka yado khaidok sanabagi damak kan hotnarami taseng namasada lai kaidong mi ama oirabadi irai laini hektamak pharamgadabani adu mahakti laina kaidong banati masana mai bhaiba sinphamasi haining khibadagi lairam tilam yawba lairi kayama paabana khara makai haijabani maram aduna mahaki masara samin phanglibado kokthokna ba khotnabada ngasai eukti khotnarakpani haujik phauba ayuki saka sadana khona jaribado madu phauba loiramdri khongrai sana phammi mahaki ka aduga masado umang tripit ka khai mami usintuna lairon tilon kayama sholi mahaki masadasu karigo matamda thak thangni ko shori mahangna sumna lairam tilam khaidok lingai mapalondagi mahaki nupi shimla aduna kauri tabro thong siamukta hang ai la karong adasu mahangna laishon tinjun kaya sholambado loirakpaga mapado hek sanari mahaki nupi gi makhol tabada ising di singnai oiramgada basu amuk mandi karinoda numidangi matam yauksilaklabasida shimla adubu aoina dum laklibra ai singdi singnai she hoidai
Thog hekti yengo bhaiduni prep thola I thongjawa do hangduna Simla do jurita famdu de lepi masa do pamlaga matung onthok tunu lepaga leirammi karong na einupi karino numidang stelak labadi hoi mai haiduna mangola sida kakalak pasu yai numidangi matamni khangdabra isa apik paduga juri makha de lep libodo karigino natung son thoi asi kakalausi anang bo si mamira haibani da yumda sangba yada basi mangai kakhalau karong adasu singnaba amaga loina manakta de sang silodi mangol maya adu de lepi aduga mahaki nupi ado kaurari adupu tung athokla galep liba simla adudi wa karimata khairakti adumak masadu ngarang ngangbugumna taudun leiri asumna tawrak labada karong adasu masada singnari panthadana imong tamna prep sangai aduga mahaki kaada leiba mahaki lagi lise ado puthura nang masina yangle nadu kallabadi soidana pharak tani se nang ganano nasak munata u laigi lise yasi aina side khangga thammani masina kallabadi nahaki matik miyai do loinamak samgani ashumna hairakla phauba simla gi saktam loribi makutna mahaki masanpi gi saktam mana pamlibado karimata khaidi ngarang angduna masado thakthang niktuna lairi matamasida karongsu asauna mangoina duna makuna pairi lise yado wangna thangatlaga juri makha delep libado kalagi haidana tawrakpada khangauduna singmang mangkhri karong adusu khangpre khangna tung khali masado tu khyau sungi karima tawno side aina singnari basi soidana oibatai ngasai ise thaimai gi mayumda aina khayokhiba layado aigi sada samin pirakhibado maduna lango lauraga lakpatai handi hankrese Mahakido amuk tangdi haidana tawroni basai siram loidra haibanida aina juri makha sida kum tharam labadi naksil haudri badu yamna phari onthok panida phatab lai haibasidi kariguma lai khara amadi imungda tarai na sangba sungam libanido aduga kanaguma lai khara manari juri makha sidagi henjilakpa phauba ngamdi phari haisho imungda sanglagi sasi ngahyak to oirabasu pothajarukhi asumna haiduna karong ado imong tamna prep sangi haiduna makhong ado thongjil pala du kan silakpada thongalom dege prep sanga isimla ado masa apik padu pamduna simla gi mabung aduna thongal phau thilambani thongal dege mahaksu yarani khan masa adu pamduna sanga I hathu karong ado uduna lakau kori tabro ai la I isa apik pasi purak libani anghak tangai bi kho mamnaga mambani aidi onthong haina khidri mahaki nupi gi makhol tabada handakti nena tajari mahaki nupi na haibadu khangli nupi nahangna tawrak libasiri aidi onthong na thaja khidreda lao amam basida na hakpu kanana thilakpano ha ibung yai mado maduna thilalakpani yum phawba sangi haibani aini yaragani haiduna thongal phawdang thilalakpani lao yamung sangasi ai shui sasi ngasidi kithi kirum dum tawida ngarang na handa khana khiba matai manawodo haujikti asawo pumbado tungoina duna thamkhri aduga nungsi janabagi marida hena sasin magum tawrari karong shimahaki nupi gi mawngado nungsi jabana masa nupi apikpadu pamduna imung tamna matai manawodo tungda mangda sangminari numidang yama tamasida thaimai gi mayumnani thaimai amadi lusi mama masa tawraga ngasai ngalinge gi matamda do makhulakpi gi mayumda sattana makhoi mayumna tawribasi samlapa wari adu leiri khulakpi nasu khunja kharam makhoi mayumda leknabagi damak ayaba phirakli marak asida larnga madisu makhoi mayumda lekpa yaugjargi haidina haijirami khulakpi nadi thaimiya madi maliyagi mafamda wahang kayachu hangjai makhoi nasu yarabada larnga madisu Malia hogi mayumda lekpado yari nupi ahum nupa ahumni leklibado Maliagi mama masama di larngam makhoi ahum amaga makhoi mapalni yumduda leklibado sak isingan tana sanaraga adomak lekado miyoi singado laknari larngam adudi Malia hoida adomak sak adu sari larngam hogi imungasu pau ado mayek singna loinamak ngasai haidokri Maliagi mama masana masanu pasi yarak leta abada larngam gi mama padasu haraug zabana loirami Matam na housing kiban haujikti numidangi pung taramathoy ga tarakpa matamadu yoksilakli amarom dana kamdauri umangdudani angaw leina hauraba
sabuk ngabuk olaba pai ti ado masado ihing na hing sana adumak asiba haksang ahom adugi manakta koilei leiduna leiri mana madusu susut nami manato nadu thangatuna handak aroibo oina mahaki masada angau leina haukribado mapunsi supi oina konakri amuk hana taibong wakhallado tarak laroi sairak asida manam susut namduna leiramba pai ti ado kari wakhal khalurabanu khangdi masiladuda sabuk abuk na ngangbogum ngangi aduga kari gumba wahan tok thok taba wahi ka yamashu law khongdana hairi makhut aduda sauraba ushamashu pai haugzikti umangdudagi tamna thorakli mahangna khongdoi ihul tamlak libasi tamya thel khulgi mai kaidani kari bu thu agaba haibado yengba tari a shumlakpana pai ti ado haugzikti tamya thel khulgi khunjillado yauksilaklami handak marak khollasida karishi thuidokpa aki akhang thok irabada khollasigi laikai senma thungna pali nainu yarik lamba miyoi singadasu amata lekhiri mahuk sagum ingna singna laiba khongang khaibado hanjilaklami ado bunga si paitin laklibasi khollasigi laira khulakta laiba hui khara amanadi adumak lakna khongi adu sabung abukki mawang malaba miyoi mitausi ubada makhoi suka hena naksina khongmani ngamjadi laptak na tengthana oina hui singado kapnabasi yawi adu bunga sigi numitta hui yamna khonglibasi ka shumlagi thongal adomdasu oiramni paiti adasu shumlakpana ka shumlagi thongal mapado yoksilaklabani kholgi khonjinda lairibado mareng baladuda sauraba ushado thangalak laklibani ka shumlagi thongal mapaduda sablepi aduguma mayado khoilei leidune ngai yumadu urabada khongthang adu tapna thangduna makholna hendabi mayum adu tamna sangsila mayum asidadi khunja ani ahunga dumak yarik libani ngasi phauba kashumlagi mama masadusu thele khidabagi wakhal nungai tabado pungpha phakri pai tigado makhut aduda sauru usadu pai haujik sangpana kashumlagi sumang bilepi aduga karigumba sabuk ngabuk amana yamna sauna khombugumna yumasik onsinduna ngangduna khongalai ashumna toruk labada tumba kharak ra hongaram laba kashumlagi mayumda yarik liba khunja ma khoi khara amadi kashumla ado mamit khangjing singa masanupi ani adudi ningai dana aduma khomlen to kun tan thirami kashumla na ise kanano mapauda khonjela matarak libasi masibu kana oiraba satno ahing yarik libinupi yamana ipema nang butap na nganguni he masi midi mande sabuk ngabuk soyen orangbani lamangi lamdam oibana rakhangdi asing managi lakho oirini ai khoi thokpa yadiko na khoi gi thonga sisu onthongna sauki ba haiduni maside hekta ganam silapa ngampoti ashumna ma khoi singado agi ba magal loina duna adumak emong adu de lairamni matama sila pai ti yado makhuna pai ba chawraba ushaduna sapuka na laima yaduda bom thomthei akoi bidu thoma loira matung damna sauna amuktang lauram laga thongal tamna adumak prep chenthokri aduga kholgi khonya yadomda lepa laitna sensin khirami masipom na asi khullasi de laiba miyoi kanamata su khangmanati nakala maromna pela do mayum aduda adumak lei ngasi ga hinga sida mahak ado kari gum khara tawrage haibagi matagum lei basi masanupi thari madudi ngasai ngantana adumak tum thakri ahingi matamo silaknabada pung barogi pung phamni mahak ne ngai basi khulakpi gi mayum da satlaga kari gum khara di tawgi khan makhul aduda mamangi matamda mahak na mi yanun hakhiba singjang adu pai thongal tamna phimo amana makok adu khumlaga parap thoglai amarom na pai ti adusu makhul aduda saurabu ushado thangkalaga laklibani lambi lamjau duda mama adusu thorakli haugi ki masana paga mama gado lambi amatadani lapna ribado amana amabu haujik phaubadi mayek sengna unaramde